Juju, patturu turu bekkunore. Gottal amar Agartala Changma uno toppettun, poille ami amar mur bijur siddigol baledi janer. Te ami gottal Agartalar Changma uno toppettun ami Biju paloni gurinei ejje amar Sanmarit 4 number roadot amar je Buddho hiyongan age, se hiyongano hure je matto age, se mattot ami Biju paloni helle. Jiyune jiyune Agartalat uri are jikko Changma bab bei ma bon lok agon, ami Biju paledi gojebar parchar guribar poidene je amar Bijur je miloni holabo ami pogodang gojje, siyot bekkunore thaittobo obaledi ami siddigol hujuli gurir. Se loge ar jiyune jiyune pajontun ar nanan babotte jai jukkol ama Bijur poidene gojjo, bekkunore hujuli guritte siyeni jini jini age siyeni adot badi anine ani ek loge ami songmiloni oine oi ekkan jagat thaittobo oine oi ei je Bijubo palibar poidene je arani gojje siyanore rong song guri tuliballe.